asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, patrabaho sa bagong hospital sa barangay Karatagan, Piodoran, Albay, face by face. Sigun kay Provincial Engineer Dante Baclao, pondo para digdi bago hali sa utang kan gobyerno probinsyal kundi sa 20% Economic Development Fund. Implementasyon kan road clearing operations sa Legazpi City mas pinakusog giraray. Sa lado nasyonal, gabos na eskwelahan sa Pilipinas bukas na. 3 hektarya sa West Philippine Sea inanabnakan China. Mga kriminal mas dakula ang dilensya sa scam kumpara sa illegal na droga. Sa ibang nasyon, siyam na dating empleados kan UN Relief and Works Agency for Palestine Refugees posibleng invelto sa October 7 attack. Sa lado ng Karawat, lampas sa 85 milyones pesos na insentibo nagalat para kay Paris Gold medalist Carlos Yulo. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa giraray na pinakusog kan mga otoridad ang implementasyon kan road clearing operations sa Legazpi City base sa direktiba ni DILG Secretary Benhur Abalos sa paagi kan Memorandum Circular 2022-085. Sa entrevista kan Radyo DCGB kay Task Force Kaayusan Legazpi Head Andy Marbella, dakol na mga motorista ang nagpapasaway asin nagiging ulang sa mga tinampo mantang ang mga electrical asin telcos na poste na nakakaulang si tinampo dapat man na magkaharali. Sinabi ni Marbella na may mga driver na ipig paparada ang sa indang mga lunadan sa bako man designadong parking area na nagkakaigwa ng pagkagubot-lugod sa bulos kan trafiko. Apera kini, may mga nagpaabot man ng informasyon sa DCGB na may pagkakataon na may mga nakahazard na vehikulo sa tao kan tinampo para magbakal ng pandesal sa may barangay Lapu-Lapu. Tinawan ni Marbella na susug sa memorandum ni DILG Secretary Abalos pwedeng magtaon in aksyon ang mga LGU sa mga obstruction sa palibot bilang parte kan intensified road clearing operation. Katakod kini ipigpapagurumdum sa publiko ang mga bawal na ulang asin maging parte kan malinig na komunidad. Inagad man ni Marbella sa kabos na ang kooperasyon kan mga barangay officials asin mangenot sa paglinig kan mga road obstruction sa sendang nasasakupan na lugar. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Face by face ang patrabaho kan Albay Provincial Engineering Office sa bagong edifisyo nin hospital sa barangay Karatagan, Piodoran, Albay kon kaya sa Gudngunyan. Dahil pa ini natatapos.
Sa programa kan Radyo DCGB, sinabi ni Provincial Engineer Dante Baclao na sa ngunyan ipagpapadagos ang patrabaho mantang sa masunod na taon, iyon na ang completion kaini. Sinabi niya nasa 300 milyones pesos ang total na fundo kan kabos na patrabaho mantang unya na taon, iguan ay nakatagamang 30 milyones pesos para ipagpadagos ang patrabaho sa edifisyo. Sayang ipinaliwanag na nagpagibo nin bagong edifisyo nin hospital sa lugar dalanta ang Provincial District Hospital na makukuha sa District Hospital na makukuha sa Sentro Kanpiudoran sa dit asin pigbabaha. Kan panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara na pagdesisyon na nagibuon ang panibagong edifisyo kanasabing hospital. Sa ngunyan, siniguro ni Baclao na partially completed na ini asin nagdalaom na sa masunod na taon matatapos na ang proyekto. Sa ibong nalado hali sa 20% Economic Development Fund kan gobyerno probinsya kan Albay ang fundo na itinagamas sa pagpapatugdok nin bagong hospital sa Barangay Karatagan, Piodoran, Albay. Piglinaw ni Provincial Engineer Dante Baclao na dainin hali sa loan o utang dahil gamusin ni hali sa local funds kan gobyerno probinsyal kung sain kada taon iguanin alokasyon para sa face by face na patrabaho sa nasabing hospital. Enot ang sinabi ni Baclao na tangani mo kompleto ang patrabaho, nasa 300 milyones pesos ang kabilugan ng fundo para sa bagong edifisyo. Siniguro man niya na makakatabang ni marahay sa publiko ang bagong edifisyo bilang parte kan pagpapakusog kan serbisyong pangsalud sa mga albayanos. 2 milyones pesos ang naresibi kan gobyerno lokal kan Legazpi City hali sa Department of Trade and Industry matapos mapili ini bilang Lunsad Awardee ngunyan na taon. Naresibi kan gobyerno lokal kan Legazpi ang pagmidbid sa paagi kan Smart City Center for Creatives matapos ganahon ang creativity asin innovation sa bilog na nasyon. Ginibo ang pag-award sa Philippine Training Center sa Metro Manila. Katakod kini, nagpalos naman in pag-umaw si Governor-elect Noel Rosal sa LGU kan Legazpi na pinamamayuan kan sa iyang misis na si Alcalde G. Rosal. Nakakaperwisyo ng maray analoy ng nakaparadang dump truck na pigasabing pinabayaan sa gilid kan tinampo na sakop kan Barangay Kulyat, Daraga, Albay. Sa informasyon na nakalap kan DCGB News, hali sa mga residentes, haloy nang nakaparada ang vehikulo na sa pinag-unambitan na lugar kung sain nakakaulang ini, partikular na sa mga nagbabaralyo sa Tarampo. Apere kani, nakakaulang man sa bulos kan trafiko dahil igwapin ng dakulang kahoy sa gilid kan Tarampo sa Urenutan sana kung sain nakaparada na sabing truck harani sa Barangay Hall. Haloy naman ining ipigreklamo kan mga residentes dahil dakulang inconvenience sa andara kay ni sa lugar na agian mantang nagiging kausa man ini kan pagkagubot kan trafiko, partikular na kon rush hour. Sa pagbisita kan DCGB News sa lugar, yaong pa ini asin day panahali. Nag-coordinate naman ang DCGB News sa lokal na gobyerno kan Daraga asin iba pang ahensya na dapat magtumar parte na ini asin aksyonan ang problema. Sarong minor de edad ang kuananin ilegal na droga sa sarong eskwelahan sa Daraga, Albay. Sa inisyal na informasyon, grade 12 student asin residente kan Barangay Binitayan, Daraga, Albay, na aktuan na nakusado na nagagamit ng ilegal na droga sa comfort room kan eskwelahan. Nakuha sa iya ang 41 gramo na pigtutubudan na marijuana na nakakatadad ng 8,200 pesos sa sinipapang parapernalyas. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad para sa magkakanig kong aksyon. Mientras tanto, minabot sa total na 224.2 milyones pesos ang kantidad kan mga ipigbabawal na droga na nakonfiskar
kan Police Regional Office 5 sa Kabicolan sa ararong kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos poon Hulyo 1, 2022 sagkod Hulyo 31 ngonya na taon. Sa kapiyan sa Bagong Pilipinas, sinabi ni PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon na nasa 32,501 gramos ni Cebu, 19,616 gramo ni marijuana, asin 171 gramos ni cocaine ang sa indang nakonfiskar sa mas pinakusog na anti-drug operation kung saan nagresulta sa pagkakaalistar ka nasa 2,519 drug suspect sa Kabicolan. Nagkapara sa mga operasyon kan PNP Bicol ang pagkakakonfiskar sa sobra sa 112 milyones pesos na kantidad ng Cebu asin marijuana sa Iriga City, Camarines Sur kan Pebrero ngonya na taon. Siringman, sobra 14 milyones pesos na kantidad ng illegal na droga halay sa duwang high-value individual sa Camarines Norte. Sinabi ni Dizon na hali sa 2,793 na drug-affected area sa Kabicolan, nasa 2,362 na digri ang dagos ng naging drug-cleared area mantang 431 ang padagos pang pigmomonitor. Katakod kay ni padagos pa ang esperso ka na pulisya na mautob ang mission na maging drug-free ang Kabicolan sa paagi kan sendang puwersa asin pakikipagtabangan sa ibang ahensya kan gobyerno sharing sa Philippine Drug Enforcement Agency. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Sa binatihan
Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan barata sa Lado Nacional. Nagbukas na ang klase sa gabos na eskwelahan sa bilog na nasyon ngunya na school year 2024-2025. Inan sinabi kan na Department of Education matapos magdesisyon na ipag-oktaba kan nagkaparang local government units ang klase dalan sa efekto kan habagat asin bagyong Karina. Sobra sarong simana poon kan magbukas ang presenting academic year kan Hulyo 29, pinatunayan kan DepEd sa mga media na back to normal na ang operasyon kan mga eskwelahan sa bilog na nasyon dahil ang pigagamit na evacuation center. Kan Lunes, sinabi kan DepEd na may 42 na eskwelahan sa Malabon City ang kaipuan pang maatraso ang pagbukas kan klase dalang sa makusog na pag-uran na nagresulta sa pagbaha sa nagkaparang lugar kan Marikina City. Sobra sang ribong eskwelahan na nakabase sa National Capital Region, National o kaya Central Luzon, Ilocos Region, Calabarzon, asin Soc-Sargen, anday nagbukas kang klase sa Hulyo o kan Hulyo 29. Magigaramduman ang bagyong Karina, asin pinakusog na habagat ang nagdaranin mga baha o bago na salog pagrasay nin daga asin iba pa sa iba-ibang parte ka nasyon duwang simana na ang nakakaagi. Sinabi man ni DepEd Undersecretary Rivsi Escobedo kan Lunes na aabuto ninday mababa sa 1.6 bilyones pesos para i-reconstruct asin irahayon ang mga eskwelahan na nagkararaot dalan sa weather system na ini. Sinabi niyang 355 classroom ang totally damaged mantang 1,555 iba pa ang nagsapar nin partially damaged. Pipagpaliwanag kan House Committee on Basic Education and Culture and Department of Education may kinaraman sa sobrang oras kan aktual na pagtuturo kan mga paratokdo. Kinontestar ni Pasig City Representative Roman Romulo pamayo kan nasabing committee ko nata tabako marahay ang implementasyon kan DepEd Order No. 5 para sa mga paratokdo. Si Ararom kani nakapalaman na anom na oras na ang actual teaching kan mga paratokdo mantang ang 2 oras na natatada gagamiton sa administrative work o ang paghanda kan sa inda mga lesson plan. Sigon kay Romulo, nasa 2 shift ang laog kan mga estudyante asin may mga paratokdo na may subject na pigtuturo sa pagkaaga asin igwagrare sa hapon kaya nagsusobra sa anom na oras asin haros nasa 8 oras na ini nagtuturo sa kada daw. Idanugang pa ni Romulo na nakakaubos yung kusog sa lawas asin kaisipan kan mga paratokdo ang siring na klase ng sistema kaya apektado ang kalidad kan pagtuturo kan mga ining. Pipaugid man ninda sa DepEd ang nasabing sistema asin pipabago ang sistema kung ano ang plano ninda may kinaraman digdi. Ipinahayag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na nagkoordinar na siya sa gobyerno kan Estados Unidos para magtabang na paimutikan ang mga alegasyon na negosyan in offshore bank account. Sa entrevista kay Garcia, sinabi kay ni na masurat siya sa US State o Department of Justice. Tanawan ni doon na dai niya tutukawan ang mga alegasyon laban sa iya ni Party List Representative Rodante Marcoleta na tagsadiri siya nin 49 offshore bank account na legadong piglalaugan kan mga suwal sa iya. Inakusaran si Garcia na nagresibin in kwarta hali sa South Korean firm na Miro System, ang napiling kompanya na mag-supply sa nasyon nin vote counting machine para sa 2025 election. Dagdag pa niya na pa siya nakaduman sa mga nasyon na pigsasabing siyang bank account. Paliwanag niya na pwedeng magbukas ng account maski sa bangko sa Pilipinas na bako personal na maduman sa mga bangko. Asin na pwedeng magbukas ng account via online. Dugdag pa kan COMELEC Chair. Daing nahiling na rason ang Department of Justice para apodon na political harassment ang ginibong pagpapaerarom kay dating presidential spokesperson Harry Roque sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO.
Sigun kay Justice Spokesperson, Assistant Secretary Miko Clavano, na dahil may kukonsiderar na point of interest ng issue asin kay banan si Roque sa mga pigi-imbestigaran ngunyan. Saro si Roque sa 12 persona na nasa ILBO dahil sa koneksyon sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO na sinakyara kay do sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Clavano na daay may kukonsiderar na political harassment ang pagpapairarom sa ILBO dahil dakol na ahensya ang nag-iimbestigar ngunyan arog kan Presidential Anti-Organized Crime Commission, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Department of Justice maging ang Senado asin Kamara de Representantes. Ipiniliwanag ni Clavano na ibinugtak si Roque sa ILBO dahil abo siya nanindaning makahali ang mga ini sa tao ka nagpapadagos na investigasyon. Base sa informasyon kan DOJ, saro sa nasa listahan, ang enot ng nakalawas nin Pilipinas kay ito na dainang pigpapalawas na ILBO kaya ini ang dahilan kung nata nagpalawasinda nin lookout bulletin. Piglinaw ni Clavano na sa rarom kan lookout bulletin da ipupugula na makabiyahe sinda Roque kundi aalertuhon siya na ang mga otoridad dahil bako pa ini ang hold departure order. Padagos ang paghiwas kan mga fasilidad kan China sa mga pigkakalamar na teritoryo kayni sa West Philippine Sea. Sa ginibong press briefing sa Camp Aguinaldo, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na base sa pinakauring monitoring ninda, minaabot na sa 3,000 hektaryas ang inanab kan China sa 7 features kan WPS. Kasabay padigdi ang Zubi, Panganiban, asin Johnson Reef na ginibo ng military base kan China. Kompleto ni sa fasilidad, may airstrip, hangar, naval base sa sinipapang military structure. Enot kani may mga nailing ng construction equipment asin Navy sa Subi Reef. Sinyales na nagpapadagos paggararay ang reclamation asin konstruksyon sa lugar. Sa mga reclamation activity na ini, duwa na nasa laog kan exclusive economic zone kan Pilipinas ang Johnson asin Panganiban Reef. Nagpapuon ang aktibidad kan China kan 1992 pa pero ginibo ang massive reclamation poon 2011 sa Code 2013. Ipinahayag kan Department of Information and Communication Technology na mas dakula ang pigdedalensya kan mga kriminal sa cybercrime kumpara sa illegal na droga. Sa Malacanang Insider, sinabi ni DICT Secretary Ivan Jan Oy na talamak na ang mga scam akusana sa ASEAN kundi sa bilog na kinaban. Halimbawa na sana ang Singapore na may pinakalangkaw na per capita loss pag-abot sa scam dahil 5,000 na Singaporean dollars ang nawawara sa kada individual. Sigun kay Oy, nagtatagama ang mga kriminal ni dakulang kapital para sa cybercrime activities arog kan scam, ransomware, asin maging paggamit ng deepfakes. May mga pagkakataon mapigagamit man ang deepfakes para mapalangkaw ang benta kan partikular na produkto o serbisyo sa paagi kan A1 generated na celebrity endorsement. Barata hali sa ibang nasyon. Nagluwas ang investigasyon kan United Nations na posibleng involto sa October 7 attack ang siyam na mga empleyado sali sa main agency kani na UN Relief and Work Agency for Palestine Refugees asin daina nagtatrabaho sa ahensya. Sa ngunyan igwang 14,000 na staff members ang nasabing ahensya sa Gaza Strip. Enot nang nilansar ang investigasyon kan Enero matapos akusaran kan Israel ang nagkaparang empleyado kan UN agency na kaibanan sa nasabing pag-atake na nagwalat nin 1,200 kataong nagkagaradan sa Israel. Nagkapara sa siyam na empleyado iyo ang pinalayap na kan Enero kan ginibo kan Israel ang mga alegasyon. Ang iba naman pinatalsik matapos ang panibagong mga akusasyon hali sa Israel. Nasa kabilugan na 19 empleyadong inakusaran kan Israel ang kaibanan sa pag-atake ang pag-iimbestigaran kan Office of Internal Oversight Services kan UN. Sa lado nin Karawat,
Padagos pa man giraray ang itaas kan kantidad kan insentibo as yung premyong maresibi ni Pinoy gymnast Carlos Yulo kasunod kan duwang golden performance kini sa Paris Olympics 2024. Sagkod sa epiksusurat ang baretang ini, sobrana sa 85 milyones pesos ang total na pledges asin premyong maresibi niya susugsali ka nasyon. Kinabibilangan ini nintig 10 milyones pesos na insentibo hali sa Philippine Sports Commission sa kada medalyang bulawan, 20 milyones pesos hali sa Manny Pangilinan Sports Foundation, 6 milyones pesos hali sa Kamara de Representantes, asin 35 milyones pesos na kantidad ni real estate property, asin cash hali sa sarong pribadong kompanya. Apera padigdi, milyon-milyon pesos na kantidad ng mga produkto ang ipinangako kan Darakulang Production asin retail company sa nasyon. Sa ngunyan, nagkaperan Darakulang food chain ang nagtatangro ni libreng franchise, libreng pagkakan, asin iba pa. Mas nga ni posible pang maglangkaw ang kantidad kan insentibo kay Kaloy, mas halangkawon pa ini kumpara sa 50 milyones pesos na kantidad in cash kagamitan, house and lot, lifetime flights, asin iba pang insentibo na inot ang naresibi ni Tokyo Gold medalist Heidelin Diaz. Kanakaagil daw kinonfirmar ni Manila Mayor Hani Lacuna ang preparasyon kan gobyerno lokal para sa sarong Heroes Welcome asin parade para kay Yulo. Ultimo sa detalles kan bareta ang kamugtakan kan panahon na nasa linya ang pag-asa. Para inaaga po sa mga paraan tabay na DCDB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bigwang nabilog na sarong bagyo sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. Ini nasa tropical depression category na iguwa na siyang maximum sustained wind na minaabot sa 55 km per hora. Inihababa man ang kansa na maglaog pa sa par nasa kanto ini northeast corner kang sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Mantang so LPA na nasa loob kang par, anytime today, pwede naman ini magluwas kang par. Kaso bagong alas 3 na aga na taranta ang sentro kaining LPA sa distansyang 575 kilometros norte sirangan kang Itbayat, Batanes. So ngunyan ang weather system na nakaka-apektar sa tuyang nasyon kaiba na ang Tabicolan, ini nga southwest monsoon o habagat. Kaya ngunyan na ang kahayat sa tuyang panahon, pero pag abot kang utto tundo sa hapon, magkakaigwa na kita kay mga pag-uran na kung minsan may kaibayan ning pagkikilat na sing pagdatulul. Kaya ngunyan, wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ang Tabicolan. Lauman sana ang banayad sundo sa moderatong pag-ukol. Ang estimated wave height nakaana sa 0.6 man sana, sundong 2.1 meters. Pero ingat manggiraray, lalong-lalo na sa mga nagagaramit sa radit na bangkaan na po dahil pagka iguang thunderstorm sa kadagatan, posible ang berigla ang pagkusog kang duros kasi paglangkaw kang mga balon o ukol. So digdi manggiraray sa Kabigolan ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 25 kasi pinakaalangkaw posibleng umabot sundong 33 grado centigrado. Sila lang tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Balik po dito sa Pag-asa GOS Legazpi ay Bordales po sa liwat Marhay na aga. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal, si Riman Pag-asa. Ako po ang nagatud kan bareta. Edwin Taral na nagsasabing salamat po kan sa inyong magantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Good
news, besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898.